Кчижек Ричард Пусумда сыныпта ортынчусчылдағы кедерка корольчілі чон мойдырықтығы отыршы. Анын пабызы Иосиф Андреевич ағбындағы үгірічілер темнежан училищіні тосқан кізі, тон олғына андығы чапсы хат бір салған. Че еркі жегін үскірергі маңнын ман, түршідің чап астылып, ол азымықшы фашистердің тоғыр чалызырғы барпысқан. Мен Казанов қалды көрем. Асхискарын бәлінәрдің пілтедері болды, ескіздер. Анда 41-тінде февраль айды көрем. Бабам Субраков, Иосиф Андреевич болған. Петрушевич мұнда абанды тосқан 41-тінде. Онда қысасты ағымал, ежемге тоже онда қысас. Фитер, но мен появился на свет. Анна, бабам жағы барышын. Анна ол, онда жатуызығын жалысқан анның 45 жылды Украинға қыстың. Танц Ватпанан, анда Днепропетровск городта, анда Халган, я. Нанда, ну, или что-то вели, там ничего, к сегодням. Анна Кильгенер, Казанов, знаешь. И он, и хазы, и все за украинка. Анна мин, Минзер келген шалысқан. Анан ол тұстарда конфеттар проблема болдан. Қапшақтан конфет ауғын. Пазы кішігдегі тұстың хайдығы неме сақысты қалған. Хатығыча сондағы чылырды олық көбізін ағызынан қады болжан. Дедушка Майнагашев Петр Яковлевич. Ол намақтар көпілдіған, ешаттығын намақты өнезіған. Ана мені шаттыр ұзыға қағылай келсізі. Хаты жатса, сол жатқынан өнінен ұзыпсам. Дейінен намақтар шоқтып. Ойнау шанан шоқты я, намақты. Осы дей ішін. Абам жамын аны. Ижамның бабазы. Білдістігін оға сұрыры дей сұрынге чағын алыптығы намақ. Ну, оттанды кішігді дей дедушка мені дей намақтың пристрастил истека чохта ди. Анар бурс сах маржам диме. Алфтер заходи, ходи, базар ходи, таршан на диме. Сах смотрит, вот он какой из себя ди. Ходи, кизы. Ну, заңшам алыптар, шоң кіздер прайсы. Соның ол омылыр хосчының чаян тоқыстарында сықылып келгенір. Сын алыптар, елбік матырлар. Кішігді тізің Ричард оларыны әдек күзе тастырның балғалыстыржын. Анаң мен бұл қызанды кішігді балардан мен қойын бұл жаңаны. Дедушка строго следил, что мы находим рахуя сюда, хатар сюда. А нам мин все по кузедер достал. А нам анта всякие минуты, сам хайтам достал, кем мне и кем мне все. А нам дедушка шлаб всем. А вот все давно и легенды Хазин шоқ болғасы ұстарды. Казаны фалының ебіркі хырин дағы прай күзелерні пілжің ол.
түрен чир аға қайдығда қайқыстығыны мақтағы осқыс білдіржі. Анан бұл Абаканова Кузнецкен темір жұлдызы. Казан Сахоси пашын жол. Күзелер қасқынданды кізінің сүйіктерінді. Сыр көргізір. Япсы көр, анда көр, балларын көрлі бау. Анын, андай шо, бұзарвар лейх, анын шарғыланыр, инай болған тас, бошын басуқи. Нарны, итар... Бүйсік ұлығы тас? Я, андық бүйсік болған. Анын неме, анын қайдыда қызықтыр, бұзарвар лей. Сырайы, иной сырайы анда. Тебе осқыс ба? Ну, приблизительно, я... А, ну, біз бүді отак бүлі, росын. Вот такой. Бұл неме Казанта анда юрталар көп болғызар анда. Я, заболей. Вот анда рахнеме сат юрт. Вандык хайлар барды, тағдаш бүде әрес қандай. Шот бір Казанов қиылы инайында болған. Казанов аңыз оныңыз, шетоларыңызыр, неме Понов анда. Ондағызы бір айда барсынлары дей. Первый неме Майнағашып мейті болған Қылдапше қалқос. Анан Ежемнің тұңмазы Майнағашы Анатолий Петрович тұрып болып сұған. Тіге инәйті жоғы етіп сұғандар, нарымынды жоңынар еде... Босқақ болып салды. Я, я... Аның бірен меткіңір бі? Аны тоқтадырға жай олымын? А, бұлбес, неткен ма? Еледі жеттарады. Қайдығы жылды болған? Елігі... Илік үш, илік үшт, илік бес жыларды. Ричардты ағызы ұзынырға көніктір жын. Чұртысты ол қажында тұзып олар, арсы чолында пазартып сағын жын. Аның тай абазы Петр Яковлевич Майнағашов болған. Алда плотник болып тоғынған. Ипырай неме алда еткен, иптік шақсы немелеріні. Кіші жек балаларға соры жақтар, Улов кізілерге неме керек еткен, анан неме столярный инструментының внукка көстіп, аны үгірткен. Ғади тудырға, ғади тоғынырға ол инструменттарының. Школады Ричард уға шақсы неме шады пістің обаларыны, құстарыны, тағларыны шақсы неме қостан. Түрен ескін алдағы школады чіті класс тосып, Ричард тасқысар үгірінергі баршы. Пансионды чұртапча. Мұнда ол сезіктіг үгірі чет оғас барған. Ол чет олның чұртызын басқы оңдайның алыстырпысған. Анын 9 классы үгірі чызғанды курсы Захаров, Юрий Захарович құзырысын өшелесі 96-сі асықстан шешене рисование апарған. Анаң мен үйгірі тұқын қайды қолсығанын осырып тұқысы Ақпарай сұрдан етеуттар басып де. Осым анаң мен құларшын өшесір темінен үйгірі тұқ. Анаң оның классы осығынды үзәлің барғыс қылзарзар өшес құларшынай. Анда Костя Мамышев и Вера Карачакова. Ну, нема... Олар не прошли конкурс, мен салысқан қалағыманды. Қызыл жырдағы саблығы хосшы Василий Суриковтың адынан училищеді, ол 5 жыл үгірінген. Сырларынан хостерға үгіретшен бөлікті тосқан. Көрсетін, что пропорцияны... Кезденіңізі аз ағын әлі қысқа жақ құл бұлдың, құл бұл жұмыл бұлдың деп,
тоже художник училище, юрчанница, специально для пропорции соблюдать не это. И она педагог стороны особенно кушала, чтоб казать его, чтоб чем за азар ужин или кстати холода, да к чему вас андрей, а не имя. И говорит, а нам еще чайрозен прай писал Василий на природу. Четвертый курс не испарган, да, не имя. Темнокурса испарган, ранда прай природа хоста гадзанима. Анан чайгаза каникул ивзе барса сазанья бешеныш анда ичу тара аллага чайгазан. Но мин анда в основном кашик балаларда хостачам сыртан. Амхалбан мы Кстати, когда так сказал, подправлял, и постепенно он втянулся Андрей Кутерман. Андрей, это был первый ол сырынан угрычынер, я? Я, да. Угрычы болча. Хаджан сырынан мындығы пусымды басталсыған, хаджан сыр бидей хадысыға хостерға. Хайдығы чылды ол? Тодыков... Чоқты берген малай, бозың арсағын мұл қызыр? Да, ол просто бейде где как правильно скомпоновать бейде тоқсызды дезе. Ага. Ходи бейде эскизсыз тоқсызды. А тоқсызды ходи, и тега мен бозым аны көрсем бозым адеса. Ходи. Я ходи керек бозым, ой итлі тоқс. Маша, вот андын. Сағымзы Ричард Субраков пус чолын графикада тап алған. Анылы алғы деп, тыйдып отырша. Че чаячы тоқсты пусты тап аларға ойлын емес. Үр пост тап болбан, бозы дейтен. Тап болбам, хосшы боларға ба, тоғынырға ба, қайдар барарға немейдірге. Анын 1900 2-да выставка болған. И неме, ол анда араласқан 2 тоғыстың. Портрет Хакаски и портрет Хакаса. Анын соңын е критиктар аға шоқты бергенлер. Немечезін тоғын, хостыр, сенің таланың бар. Чита хосшы хайық сырларынан портреттер хосты жан. Уламоқ Бакуда, армияда служба ешчеткенде көп сұрын жаңнар. Эдин Анжелары хостыра Субраковтың портреттері тексі СССР-ға тары барған болар. Екі чылған енжі хос басылғананды. Көп ізін сейлапс жан. Енеме, сырлар неметуаның солдаттарды масаны краску бойнеме, как этот, аны қосылып. Сұрап шәдіранын оларға бір мағаттары, бірай қостан олар қайыз Украинадан и басқы районлардың ұсырдың. Анын армия зонан, екі жарым зонан демилизовалсы, мұнда келіп, Пазох мастерской, да, тот художественный. А нам Тодыков там танцевал ко всех. И он мне писал не хостерте. А я хтар, зомнахтар, он-то
тяканда нимет, а ванан бшо сидх тохсар пирсхан бунан, анан намахтар нимет. Ошам ол магатты графику, магат хос графика намахтар. Анан хада тоган, бди его нан об ниметан бог книжный график нан облёксай. Анан ол мастерсор тоган айгилкен. А мен книжный засар позна орна менен дар. Анан намахтардан иллюстрация нима учебниктер хоса. Анан вот бди Ицхам. Чохтер керек Владимир Тодыков, опозитен нима минимум гречи болган. И чохта перген графикадан тоган. Чахсы нима поларлар пстын алптар. И хан Орба, хан Мирген, Кек хан, хан Запик. Вот прайминде нима күршезерге. Ричард Субраков нима намах алптарны көст берген мында. Олар бірай немахайдық ұлығылар, пектер, ұлықтықлар, анан нема ақса-ақстығылар ұлы сезін жілдір, пос жерні, пос шөнні кем көрір? Оларлы көрірлер. Анан от мүде Ричард Субраков табылған пос нема кәдетілдер свой путь е. Бұ тоқстарны Москвала үс хати апарған. Москвада критиктер көріп, неме, шақсы, неме, сөздер пасқанлар. Что біздің Хакасияда антықталаны хоз іші бар. И бұл хоздардың көр болға осы. Хайдық шон анды шүртапша Хакас шерді іші. Анын қызыл шерді Новокузнецті, Новосибирскті, Ағбанды, ненже хати персональный выставка болғанлар е. И тува да. Пүль саблыхозчының чытон пис жазына Леонид Романович Кызыласовтың адының Чырсуғы Гүрінжан музейді көздік болған. Мұнда Чаячы Устың ең күстігі тұзындағы пес күсінді базылған, қырқшы хоз сығарылған. Үшін өзінше біз пүстің музейді, аның үші сейлікі тоғыстары бар. Бұл выставкада қырқы кет тоғыс. Сте көршезер хайдахне алптар е мында. И көрзебез хайдахта неме постары босмонда хадитига. Сизинче біз хайдах кызылер шортаннар е пстын ширды. Анан бар пста мында бу выставкада уғамаға ханжамалу неме тоғысха ханзапик. Пстын должандах матыр болған ханзапик. Ричард Субраков Хакас книга издательствозында писчыл хос редактор болған. Мында хос пазай үгрэдігілі книгаларға хостан тоқстары сғарылған. Пазай иледа хостар алыптығы нымақтарыны чазып базылған. Көзді газылғанда мында оларыны көр баларға чон көп чылған. Стан Тодыков ол хади бу хосшыларның тасқыл хосшылар тасқылының базы тергешерер. Но Ричард ол аның соның барып, но ол табылған позның я позның хырын тергешерер тіке. И ол Тодыковтың ол все же ну, орыстапты за плоскостью мыслил больше таке ходи көне ну, шалбахты ол хостажын. А Ричардтың ол пластика бұл
сильган, ну хос, хос сильган, так орнамент чили, так хостан чили, вот линия орста шохтаза и объем. Вот ол немалерно ол таболган, так сочетание, ну килистре таволган, ол ондайларны графикада. И ол аның тілі болып барды. Ол теке барбас, ол шонның сағызынды халар, тарханынды халар, хақа шонның тарханынды халар, андық хосшы болған. Ең бастып, вот графикада мұнда хондай бу алыптық нымақтың чүрексінізін біте көздімге сығарып алар ондай позының табылған. Анзынан ол от күстік. Россияның хосшылар пірігізіне Ричард Йосифович 1994 жылды кірген. Ол тұсқа чаячының холы пик әзістік болпарған. Рекомендация тоже как переган. Он чем бронил инвади самого сезона, чем супраков единственный художник графика хакасит. Ну, не мест. Дива Савазит. Опять же, Владимир, он рекомендация Пасхан. И еще ко мне искал Бухтанаев Владимир Бабович. Но он документы в Москву отправил, но Кельган, что принят член Союза художников России. Хосшылар пірігізіне кіршеткен ұстырға тоғын жыңалынжы орын перлші. Че Ричард Субраковха ибді тоғынырға естіг. Бүнгі күнді де ол чаячы тоғысынан айғасша. Нанды ұлығымасы сүкөй, зашым не андығы болмады. Рыбістан тоғынын сүкін только графикадан. Анар фил спокойнее мұндығы. Сілерге мұнды чече? Мұнды чече. Ақша жын ал болзы? Я. Аның штур мұнды хос қыпырылға? Я. Бұ хосты ненжі хосты азыр? Мұнды чем... Ихі жоғын хостан айын ұрш. Ұрш. Тошы не болды, ну... Мұнды пір ихі күн де... Хосты? Я хосыз. Асырының бұл алыптырны қостып жатқанды жи, оларының тұдың ұстарын, хаймырын ұстарын сырыр қайдың алжың сәркенді, чөп бір жың малы сырырын еді мағы тучилишеді үгірет салғаныр балай талант болу сырының. Ну, немен, пасыпен көместен қосты-қосы бұл опыт кізің келші. Анағар, немен, мен ам прям андырным да сидк тан менчем те спокойно хосовшам андык алыптырды или аңлартыва хуштарды нема хоса ханар ди ди хос хоста. Вот, постанар иди. Я иди постылчу, я все равно хоста. Я. Мангзарабин, где хоста? Хороходы, ходи. Мин операция, сказал, хрусталики заменили. Искусственный хрусталик, ты не мог поскольку чухал? А что, почти такой, это лучше стало, я плохо курс хамана баргам в Раше глазома. У них сразу такие настольные лапы, он там глазу не имеет. Хорошо, я
Конюшта была совсем, ну, больше разная, вот. И тлё, козы, сухие, козы джуярых. А все равно матерлар, тюрчи, это пик халхты, автор тюрчи. Я амгат, что... Андыгы джоголар. Андыгы джоголар. Я. Срочно улыбнись, ходи, сгарвался. Вот. Чего? Ну ходи. Пүлі Хакасшының чилінді алыптығыны мақтарны хостерді тірілтіршіткен ұсға Хакасының саблық хостезы арлыстыға берілген. Чоның арлызы саблық чырсуғжа бүді читірілген.